församlingen här i Haga idag. Och kära varför är lika så i sig med att utan kyrkorna är du. Jag är välkommen av hennes stad till att färja hövningen Bjarna S. Ákonarsson sem við þökkum nú fyrir. Það er yndislegt að sjá hvað sýnin öll er mikil og fögur hér úr Hagahlaðinu í dag þar sem við sjáum suður yfir allan Breiðafjörðin og fjallahringin hér. Guð blessi okkur öllum þessa stund. Ég vil segja eitt enn að þó við séum ekki öll saman hér akkurat inn í kirkjunni að þá getum við sammeinast hérna líka að athöfninni hér lokinni þegar við förum í garðinn og rekum verður kastað. En við byrjum þessa stund með því að signa okkur og við segjum öll saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Almáttugur eilífur Guð, faðir miskunnsemdanna og Guð allrar huggunar. Líti náð til vor og heyr bænir vorar, er við í sorg og söknuði áköllum þig og hjálpa oss með huggun þíns heilaga orðs. Fyrir hinn krossfesta og upprisna son þinn Jesú Krist, drottinn vor og frelsara. Við biðjum í nafni hans. Amen. Segir varðveit mér Guð því að hjá þér leita ég hælis ég segi við drottinn þú ert drottinn minn þú ert hlutskipti mitt þú heldur upp í hlut mínum mér fjallu að erða hlut indælir staðir
og arflegin mín líka þér vel. Ég lofa drottinn sem gefur mér ráð, jafnvel nætur í ámyndur þitt innra. Ég hef drottinn ætti fyrir augum, þegar hann er mér til hægri handar nýt ég ekki. Fyrir því fagnar hjarta mitt, hugur minn gleðst og líkami minn hvílist í friði. Orð drottins. Nýjan himinn og nýja jörð, því að hinn fyrri himinn og hinn fyrri jörð voru horfin og hafið var ekki framar til. Og ég sá borgina helgu, nýja Jerúsalem, stíga niður af himni frá Guði, búna sem brúði að skarta fyrir manni sínum. Og ég heyrði raust mikla frá hásætinu er sagði, sjá, tjaldbúð Guðs er meðal mannana og hann mun búa hjá þeim, og þeir munu vera fólk hans, og Guð sjálfur mun vera hjá þeim, Guð þeirra. Og hann mun þerra hvert tár af augum þeirra, og dauðin mun ekki framar til vera, hvorki harmur, né vein, né kvör er framar til. Hið þeirra er farið. Og sá sem í hásættinu sat, sagði, sjá, ég geri alla hluti ný. Sumar vetur á
Sumar vetur ár og daga, allt sem mest ég unn og ann, sér í þínum faðmi bundið, allt það sem ég fer. Væri ekki svo, hefði ég þá sagt yður að ég færi burt að búa yður stað. Þegar ég farin burt og hef búið yður stað, kem ég aftur og tek yður til mín, svo að þér séuð einnig þar sem ég er. Veginn þangað sem ég fer þekki þér. Tómas segir við hann, Herra, við vitum ekki hvert þú ferð. Hvernig getum við þá þekkt veginn? Jesús segir við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífinn. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Þannig hljóðar heilagt guðspjall, lof sé þér Kristur og sæl eru þau sem heyra guðs orð og varðveita það. Amen. Þessi lilja er mín.
blási heima með hörðum og deyðandi ró og veturinn komi með kulda og klaka og hríðar og snjó hún lifir í hug mér sú lilla og líf hennar veitir mér fró þessi lifandi trú þessi lilja er mín lifandi trú hún er ljós mitt og von mín og yndi þessi lilja er mín lifandi trú Náð sé með yður og friður frá Guði föður vorum og drottni Jesú Kristi. Amen. Á útfarardegi Bjarna Símonarsonar Hákonarsonar skulum við íhuga fáein orð úr bréfi Páls postula til Filippímanna, bréfinu sem stundum er kallað bréf gleðinar. En þau hljóða svo þessi orð. Verið ávallt glöð í drottni, ég segi aftur verið glöð. Ljúflyndi ykkar verði kunnugt öllum mönnum, drottin er í nánd. Verið ekki hugsjúkum neitt, heldur gjörið í öllum hlutum, óskir ykkar, kunna Guði, með bæn og beiðni og þakkargjörð og friður Guð sem er æðri öllum skilningi mun varðveita hjörtu ykkar og hugsanir ykkar í Kristi Jesú. Við þekkjum öll hversu gott og indælt það er að vera meðal þeirra sem eru glaðir í sér og einnig hversu notanlegt það er að vera í návist þeirra sem eiga ljúfa lund, jákvæðni traust og er alltaf tilbúnir að koma til aðstoðar eða hjálpar þegar á þarf að halda. Það er alltaf tilflökkunar efni þegar von er á að við munum heimsækja eða hitta fyrir slíkan mann. Já, að sönnu veitir það öryggi og ró þegar við hittum þannig gæða fólk sem einkennist af ljúflyndi, elsku, staðfestu og styrk. Það ljúflyndi og sú gleði sem Páll postuli talar hér um eru hvorki til orðin vegna veraldlegs ávinnings né stundlegra skemmtunar. Hér erum að ræða ljúflyndi og gleði sem eiga sér djúpa rætur er grundvallast á inngróinni réttsýni og kærleika sem sáð var til frá fyrstu bernsku. Þegar við hugsum um lífið og tilgang þess og spyrjum okkur sjálf
það mikilvægast sé af öllu, þá koma ýmis svör upp í hugann. Og eftir því sem við gefum okkur meiri tíma til slíkrar íhugunar, þá finnum við fljótt að mestu verðmæti lífsins liggja hvorki í peningum né völdum. Við sjáum og komumst af því að gleði, væntum þykja, ljúflindi, hjálpsemi við náungan og ekki síst kærleikurinn eru þær eigindir sem gefa lífinu gildi og skapa því tilgang. Og sé þetta byggt á trú og trausti, þá verður til festa sem öllum er nauðsynleg í lífinu. Slíkar hugsanir og hugleiðingar verða okkur nú áleitin þegar við í virðingu og þökk kveðjum Bjarna Símonarson, Hákonarson, er fæddist hér í Haga þann 27. Febrúar árið 1932. Bjarni var sonur þeirra hjóna Bjargar Jónsdóttur ljósmóður og Hákonar Jóhannesar Kristófersonar bónda og alþingismanns. Þau Knútur og Lára Fjellstedt, samfeðra hálfsystkini Bjarna, eru bæði látin, en Bjarni ólst hér upp í Haga ásamt uppeldissystkinum sínum, þeim Ásrúnu og Þorgrími Kristmundsbörnum sem bæði eru látin. Við getum nú séð í anda hann Bjarna standa sem lítið barn á Hagahlaðinu og virða fyrir sér á fallegum dögum það ómæli stjúp fegurðar og kyrðar er hann átti eftir að búa við og njóta hér alla sína tíð. Segja má að menntun Bjarna hafi hafist við ljóð og sögur menningarheimilisins hér, trúar lærdóm og bænir, en er hann var 10 ára aldri sótti hann farskólan sem var á ýmsum bæjum byggðarinnar er hýstu kennaran hverju sinni og frá farskólanum lauk hann skyldunámi sínu. En menntunin sneri reyndar að fleiru en kristindómi, lestri og öðrum fögum, hún fólst líka í því að læra til verka við bústörfin allt frá fyrstu bernsku. Eftir skyldunámið sitt sótti Bjarni skóla á Bíldudal og síðar í Flatey. Þaðan lá leiðin í menntaskólan á Akureyri, þar sem hann var skeið, en hugurinn stemdi annað. En að ganga langan menntaveg og verða prestur eins og Björgmóðir hans vildi, því þrá Bjarna til að verða bóndi var öllu yfir sterkari og því fór hann til náms í búfræði á Hvanneyri og útskrifaðist þaðan sem búfræðingur árið 1951. Kom svo aftur hingað heim, starfaði við búið og tóku hann og æsku ástin hans, Kristín Ingunn Haraldsdóttir, Kitty frá Fossá við jörðinni hér árið 1954. En þann 11. september hið sama ár gengu þau hér í Haga kirkju í heila hjónaband. Þau Bjarni og Kitty eignuðust 7 börn. Björg Guðrún er elst, hún er gift Eiríki Jónssyni. Börn Bjargar eru Edda Kristín, Rán, Aðalsteinn og Bjarni Símon. Barnabörn eru 5 hennar Bjargar. Margrét Ástís er næstelst, sambýlismaður hennar er Kristján Finnsson. Börn Margrétar eru Helga Sigurrós, María Kristín og Bjarni. Barnabörn Margrétar eru 6. Jóhanna Brynhildur er 3. í röðinni, hún er gift Árna Þórðarsinni.
Þórður Mar er sonur þeirra, en auk Þórðar á Jóhanna Helgu Rósu og Hákon Örn. Barnabörn hennar eru fjögur. Hákon er fjórða barn Bjarna og Kittýjar. Hann er kvæntur Birnu Jónasdóttur. Börn þeirra eru María Katrín, Björg og Guðrún Anna. Barnabörn þeirra eru fimm. Jóna Kristín er næst Hákoni. Börn hennar eru Rakel Ósk, Elvar Már og Arnheiður Björg. Barnabörn Jónu Kristínar eru þrjú. Haraldur er næst yngstur, hann er kvæntur Maríu Úlfarsdóttur. Börn þeirra eru Kristín Ingunn, Freyja Rós og Kristófer Þorri. Barnabörnin þeirra eru fimm. Barnabörn þeirra eru fimm. Gunnar Yngvi er yngstur barnana, hann er kvæntur Regínu Haraldsdóttur. Börn þeirra eru Kara og Elmar Gauti, en auk þeirra á Gunnar Andra Geir, Ástey Gíðu og Margréti Ástrósu. Barnabörnin er tvö. Afkomendur Bjarna og Kittýjar eru nú samtals orðin 61. Saman ráku þau Bjarni og Kittý í búsitt til ársins 1990, en eftir það með Haraldi syni sínum og Maríu eiginkonu hans. Sem faðir gat Bjarni verið nokkuð kröfuharður og jafnvel látið í sér hvína, ekki síst þegar strákarnir voru að slást. En engu að síður hvatti hann þau áfram, let þau vita að þau gætu gert hlutina sjálf og að þau ættu að standa á eigin fótum. Bjarni í Haga var bóndi af líf og sál, segja má af Guðs náð. Bóndastarfið var köllun hans og æsku draumur. Þegar hann var lítill og spurður hvað hann dreymdi að verða, svaraði hann með ákveðni: gildur bóndi. Alla búskapartíð sína fylgdist Bjarni vel með öllum nýjungum sem komu búrekstrinum til góða og var hann framfara sinnaður maður og bar búið ávallt vott um það. En einnig snirti mennsku hans og matni er kom líka fram í því að hann var mikill dýravinur og hugsaði mjög um velferð þeirra. Bjarni var líka óhræddur að fara nýjar brautir, eins og til dæmis við fiskeldi og refabúrakan í félagi við Hákonsson sinn, einnig rakan um tíma í félagi við sveitunga sína, skelbátsútgerð. Sem barn lærði hann að fara með bænirnar og innrætti hann börnum sínum síðar Guðs ótta og góða siði og sagði gjarnan frá því að æskubænir hans sjálfs hefðu einatt endan með þessari bæn: og góði Guð, gefðu mér svo góða konu. Og hér á þessari stundu er algjörlega óhægt að segja að þessi bæn hafi verið rækilega heim. Já, samband þeirra hjónana einkendist af samheldni, kærleika og ást sem þroskaðist og dafnaði, ekki síst eftir að Bjarni sigraðist á áfengissjúkdómum sem var honum fjöturum fót fyrir á tíð. Var það fjölskyldunni til mikillar gleði og áttu margir eftir að njóta stuðnings Bjarna í þannig baráttu eftir það sem nú er þakkað fyrir. Hið forfræga höfuðbók Hægi á Barðaströnd var vel skipað með þeim bændum Bjarna og Kristínu. Að koma af Haga til þeirra var ávallt tilhlökkun, gesturisni og hlýja í öndvegi og ekki væsti þá presta er komu hingað til þjónustu í Hagakirkju, er Bjarni bar einstaklega hlýjan hug til á allan hátt. Já, kirkjan hér sem við erum í eða fyrir utan var honum mikils virði og var þeim hjónum umhugað að alltaf liti hún sem best út innan sem utan.
Bjarni hafði forystu að sækja styrki í viðhald og þá var honum mikið gleði efni að fá að upplifa núna þetta haustið að viðgerðunum lauk hér utan dyra. Og hér er nú fyrir hans tilstilli uppsettur skápur með stóru gleri hérna yfir eins og þið sjáið. Og þetta let hann gera svo gamli hökullin, þessi forna gersemi megi sjást og verndast vel. En margt annað getum við upptalið sem Bjarni kom að samfélagi sínu til góða. Hér var hann hreppstjóri, sat í sveitarstjórn og sýslunefnd árum saman. Þá var hann í stjórn Baldurs, stjórn Mjólkursamlags Vesturbarðstrendinga og einnig í sögufélagi Vesturbarðastrandasýslu. Auk þess var Bjarni virkur í starfi sjálfstæðisflokksins og innan frímúrarareglunar. Hann var símstöðarstjóri hér í Haga og sinnti hann skólaakstri árabil. Hér satt hann líka í sóknarnefnd Hagakirkju, var meðhjálpari til hinstu stundar. Þá var Bjarni gerður að heiðursborgara Vesturbyggðar fyrir öll þau góðu verk er hann hefur lagt til sveitar sinnar og Vestfjarða og samfélagsins okkar alls. Þegar Bjarni kvaddi sér hljóðs á mannamótu, hvort heldur sem var að ræða léttar samkomur eða þrungna fundi háalvarleg mál, þá mátti heyra saumnál detta. Framkoma hans öll var þannig að menn lögðu við hlustir og virtu hann og nutu þess líka hversu fallegt málan talaði. Fas Bjarna var einart höfðinglegt sem aðalsmanns. Hvort sem hann var í flottu hvítu jakkafötunum sínum eins og nútíma töffari, ellegar nýkomin úr fjósinu eftir skyldustörfin þar. En Bjarni, hann naut fyrst og fremst þessara virðingar vegna þess að hann sjálfur bar virðingu fyrir öðru fólki, sýndi því áhuga og skipti þá ekki máli þó það fólk aðhylltist önnur sjónarmið eða lífsskoðanir en hann. Þannig var hann og hann kunni líka að bera lotningu fyrir því heilaga. Oft kom vel fram hversu útsjónarsamur maður Bjarni var, bæði til orðs og æðis. Eitt sinn var hann eitthvað að stússa í nautastíu, vildi þá ekki betur til en svo að eitt nautið fékk æði og réðist á hann og slengd honum til og frá. Greip hann þá til þess ráðs að leggjast flatur og þykjast vera dauður. Hafði reyndar einhver tíman heyrt að það væri gott ráð. Og viti menn, nautið sýndi honum engan frekari áhuga svo hann vippaði sér upp úr stíjunni, labbaði inn í mjaltabás, grútskítur og blóðugur og sagðist að skreppa heim og skipta föt. Svo kom hann aftur og kláraði vekk. Hann sagðist ekki hafa verið hræddur við að deyja, en hann hafði meiri áhyggjur af því að komast ekki í Tælandsferð sem framundan var hjá honum. Reyndar ferðuðust þau hjónin víða bæði erlendis til fjarlægra heimsálfa sem nágranna landa, en einnig áttu þau líka góð ferðalög hér innan lands. Bjarni var músíkalskur maður og spilaði á harmonikuna sína meðal annars á dansleikjum hér í gamla daga við mikinn fögnuð margra, en Kitty var þó stundum svolítið súr
af því hún gat þá ekki dansað fyrir Bjarnar sín á með. Það var Bjarnar til óseyjanlegrar gleði og hamingju þegar barnabörnin fór að koma hvert af öðru. Í öllum samskiptum við þau kom sérstaklega vel fram hvað hann elskaði þau mikið. Kallaði þau elsku vinina sína eða ljósið sitt. Hvert þeirra og eitt á sínar fallegustu minningar hann, margvísleg atvik kærleika, hjálpsemi, leiðbeiningu og endalausa hlýju. Fallegt hefur verið að lesa hvað nokkur þeirra hafa skrifað hann Bjarna afa sinn og Kitty ömmu. Börn þeirra og tengdabörn eru nú einstaklega þakklátt fyrir þann kærleika sem þau sáu föður sinn gefa þeim. En það voru ekki aðeins afabörnin sem komu í haga. Heldur komu mörg önnur börn hingað og áttu góða og yndislega daga sem þau eru nú öll þakklátt fyrir. Bjarni var léttur á sér og lipur í hreyfingum, ég geti séð það fyrir okkur, samt sterkur og vann fulla vinnu fram yfir áttræðis aldur. Samstarf hans og Kitja við Halla og Maju var einstaklega gott og farsælt, nánast sem sama höndin kæmi að öllum verkum. Hinn síðari ár fór þó heilsunni að hraka hjá þeim hjónum eftir langan vinnudag. Og svo kom að þau urðu að fara til dvalar á sjúkrahúsið á Patreksfirði síðastliðin febrúar. En Bjarni var áfram engu að síður áhugasamur málefni samfélagsins. Hann mætti á fundi þegar hann gat, fór til dæmis á héraðsfund Vestfjarða prófastsdæmis sem haldin var í Súgandafirði fyrir stuttu. Síðasta samkoman sem Bjarni mætti á var við innsetningu hins nýja sóknarprests hér, séra Kristjáns Arasonar, er biður nú fyrir sínar innilegustu kveðjurningar með þakklæti fyrir þau jákvæðu og fallegu orð er Bjarni lagði honum til í samsætinu eftir athöfnina í kirkjunni. En séra Kristján átti þess ekki kost að standa hér í dag. Að kvöldi hins 11. október síðastliðin fékk Bjarni heila blóðfall og lést hann af þeim sökum á sjúkrahúsinu 3 dögum síðar á Patreksfirði þann 14. október síðastliðin. Bjarni var mjög lifandi maður og glaður, en hann hugsaði mikið dauðan. Hann var alveg tilbúinn að fara á annað tilverustig og þess fullviss að eitthvað annað tæki við. Hann var að nokkru leyti búinn að undirbúa vistaskiptin og meðal annars setja niður á blað hvaða lög hann vildi að yrðu flutt hér við athöfnina. Þegar ein dóttirinn sagði við hann: Heldurðu ekki að þetta sé full langur listi, pappi minn? Þá svaraði hann að bragði: Ég held að þið geti sungið yfir mér hálfan dag eða svo. En kært og innilega er Bjarni nú kvaddur af vinum sínum, sveitungum og samstarfsmönnum öllum. Hingað hugsar nú fjöldi Vestfirðinga með þakklæti og aðrir fyrir allt það er hann lagði byggðum sínum hér vestra til góða. Börn hans, tengdabörn, afkomendur og fjölskyldurnar munu öll geyma í hjarta sér fallegar myndir minninga kæran og góðan föður, tengdaföður, afa, langafa og vin. Kitty, eftirlifandi eiginkona Bjarna, þakkar nú
fyrir þær ótal mörgu fallegu og ljúfu kærleikstundir er þau áttu saman. En einnig er Kitty sérstaklega þakklátt starfsfólki sjúkrahússins fyrir alla þá hjálp og aðstoð sem þar er veitt og Eddu Kristínu, elsta barnabarninu, er hér líka þakkað hversu vel hún hefur gert við afa sinn og ömmu og verið þeim innan handar en Edda Kristín er nýflutt á Patreksfjörð. Kæru vinir, hingað hafa borist allnokkrar kveðjur. Frá Einari í Ytri Múla. Honum þykir leitt að komast eftir, en hann treysti sér ekki vegna veikinda. Hann er á spítalanum á Patró. Einar og Bjarni hafa þekkst frá því þeir voru smástrákar, ólust upp á sittfóru bænum, Einar á Grænhóli og Bjarni í Haga. Svenni í Múla sem nú dvelur á Hrafnistu í Hafnarfirði og á ekki heimangeng, þakkar Bjarna af alhug, af heilum hug, fyrir góða vináttu og gott samstarf til fjölda ára. Hann byður einnig fyrir hlýjar kveðjur til þín, Kitty mín, og fjölskyldunni ykkar og votta samúð sína. Þá er hér kveðja kær frá Mörtu og Heggstöðum sem byður fyrir sínar innilegustu kveðjur. Torfi Steinsson byður hér líka fyrir sína innilegu þakkar og samúðar kveðjur. Þá eru hér kveðjur frá honum Sæla, Ársæli Egilssyni í Tálknafirði, Finni og Stellu á Káranesi sem þau bjuggu í Tálknafirði og Eyrúnu Sigþórsdóttur. Séra Leifur Ragnar Jónsson og Elsa Reimarsdóttir eiginkona hans byrja hér fyrir sínar innilegustu þakkarkveðjur fyrir gott samstarf og vináttu í gegnum ári. Einar Kristinn Guðfinnsson byrður einnig fyrir kærakveðjur og þakkar nú samstarf með hlýhug í gegnum tíðina. Ólafur Sæmundsson, frændi Bjarnar og Gríma Elfa Ársælsdóttir eiginkona hans byrja hér líka fyrir innilegustu kveðjur. Elli Kristjáns, Erlendur Kristjánsson og fjölskylda hugsa líka hinga til okkar með mikilli þökk fyrir vináttu. Þá er hér einnig kær og innileg kveðja frá skólabræðrum á Hvanneyri sem Bjarni hafði samband við allan tíman aftur á þessum dögum er þeir voru í skólanum. Þeim Jóa, Einari og Sigmundi og þakka hér margar góða stundi. Þá hafa að lokum borist hingað kveðjur frá frímúrara samfélaginu á sunnanverðum Vestfjörðum þar sem þeir þakka bróður Bjarna S. Hákonarsinni fyrir samfylgina. Svo segja þeir með þessum orðum. Eftir hvern fund ávarpaði hann okkur þannig. Nú er fundi lokið, bræður mínir, gangið á Guðs vegum. Og nú hafa árin liðið eitt af öðru og litli drengurinn sem stóð á hagahlaðinu orðin að ungum manni og svo eigin manni og bónda, föður, afa og langafa. Svona er lífið sjálft með allan sinn tíma, augnablik eða langar stundir. Hingað er tíminn kominn og Bjarni genginn eftir góða lífsins daga sína sem hann var einstaklega þakkláttur fyrir. Þakkláttastur þó fyrir Kitty, eiginkonuna sína og einlægan vin til tæpra 70 ára. Kæru vinir, að athöfninni hér í kirkjunni lokinni sem ég sagði áðan verður Bjarni borinn út í garð og þar verður moldað yfir honum og að því loknu er okkur öllum boðið að þykja veitingar í byrkinni. Ég hef verið beðinn, ég er ekki búin að gleyma að skila kæfinu, það er eitt sem var að gera svona. Svona er að spjarna. Minna mig á það að báturinn, hann fer
frá Brjánslæk klukkan 5, klukkan 17. Svo langar mig til að þakka svona Sveini Valgeirssyni fyrir að koma hér líka og lesa með mér lesturina. En Sveinn þjónaði hér í 1.5 áratug. Verið ávallt glöð í drottni. Ég segi aftur verið glöð. Ljúflindi ykkar verði kunnugt öllum mönnum drottin er í nánd. Verið ekki hugsjúkum neitt, heldur gjörið í öllum hlutum óskir ykkar kunnar guði með bæn og beiðni og þakkar gjörð og friður guði sem er æðri öllum skilningi mun varðveita hjörtu ykkar og hugsanu ykkar í frelsara okkar og drottni Jesú Kristi. Amen. Guði séu þakkir fyrir líf Bjarna Símonarssonar, Hákonarssonar. Amen. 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 Í himnaríki miskunna þú oss. Guðsonur og lausnari heimsins,
miskunna þú oss. Drottinn Guð heilagi andi, miskunna þú oss. Nú lætur þú drottinn þjón þinn í friði fara, eins og þú hefur heitið mér. Því að augu mín hafa séð hjálpræði þitt, sem þú hefur fyrir búið í augsýn allra líða, ljós til opinberunar heiðingum og til vegsemdar líð þínum, Ísrael. Við skulum byrja. Við þökkum þér, algóði Guð og eilífi Faðir, fyrir ljósið sem við og skín frá drottni vorum og frelsara og heilugu orði hans. Veit oss náð til þess að meðtaka það í hug og hjarta, stefna eftir því í tímans draumi og fá að lyktum að hverfa inn í birtu þess í himnesku kærleiksríki þínu. Við þökkum þér á þessari stundu að þú hefur tekið Bjarna Símonarson, Hákonarson, í faðm þinn og veitt honum hvíld. Ver þú náðugur þeim sem líf hans var teitt ástúðarböndum, helga og blessa minningar þeirra allra og varðveit þau á vegum þínum. Heyr þá bæn í Jesú nafni. Amen. Biðjum öll saman bænina sem drottinn hefur kennt oss og við segjum nú öll: Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum og voru skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn að eilífu. Amen. Thank you.
blessi þig og varða veiti þig. Látti náði sína ásjónu lýsa yfir þig og sér þér náðugum. Drottinn upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Thank you.